Et on en parle des surnoms. On dit aussi des sobriquets. Les petits surnoms qu'on utilise toujours pour désigner les choses ou les gens. Oh, il y en a des jolis, hein, y en a des poétiques. Puis il y en a des, quand tu dis leur nom, t'as envie de dégueuler. Par exemple, pour dire crotte de nez, tu peux dire Moukil, Rongin, Mickey Guignol, Mouna, Guirlande. Bon bah là, tu vomis. Et les petits mots qu'on se donne en amoureux. Chérie, mon amour, mon cœur, mon bébé, ma doudou, ma chatounette, ma vie, mon lapinou, ma grosse. Ce qui est drôle, c'est les surnoms qui concernent les parties génitales. Pour les filles. Pépette, vulve, foufoune, schneck, touf, minou, nymphe, chatte, moule, cramouille. On est d'accord, à la ligne elle flotte entre les surnoms affectueux et les surnoms négatifs. Oh, et pour les mecs, bite, kékette, zizi, zgeg, verge, pénis, queue, petit oiseau, asperge, biloute, biroute, baguette, popole, petit Jésus, saucisse, knocki, zob. C'est vrai que selon l'utilisation que t'en fais, ça prend le même sens, hein. Pour les parties des hommes, on est d'accord qu'il y en a beaucoup plus des surnoms. Je crois que c'est parce qu'ils l'utilisent beaucoup plus. Ils ont aussi les testiboules, les coucougnettes, les rognons, les baloches, les roupettes, les roubignoles, les sacs à jus, etc. Il y a aussi des surnoms pour les prénoms. Soso, Loulou, Bébert, Nana. Ça va encore, mais à mon époque, il y avait les Thomas Toketchup, les Carole la Carotte, les Natachat et les Emobit. Bah alors. Moi perso, mes parents, ils m'appelaient Mimi, Mili, ma frisouille. Eh, mais si je faisais une bêtise, alors là, c'était Émilie de Lettré, viens ici tout de suite. Ma fille, je l'appelle ma petite crevette. Je croyais pas que le prénom que j'allais écrire le plus dans ma vie après le mien, c'était le sien. Eh, ma fille, j'en ai collé des étiquettes de son prénom sur ses vêtements. Mais comme disait ma grand-mère, grand-maman, mémé, mamichou, manou, mamie, faut appeler un chat, sinon c'est la porte ouverte à toutes les fenêtres.